Батасыз қалар еліңер, балықсыз қалар көліңер. Қорғаусыз қалар қорғоңыр, қолсынбас жолдош жороңыр. Ичеген қалар ичкеріп, игілік тұрар кечкеліп. Санасы бұзық елгелер, салтсана айтқан тергелер. Жегені таза жерлер, жеріңді четтен кемірер. Учқындан мұрын өрт кетер, улуудан қада салт кетер. Қазанға салбай аш пұшар, қағассыз елің қат жазар. Шіренке чақпай от жағар, шілберу төрің бош қалар. Тоолорың қалар топусuz, соқ білек қалар соқусuz. Үйлерің болор 3 қабат, эшигиң болор 5 қабат. Көңілің өргіп тынч албас, өксүсөң ечким кылчайбас. Түбөлүк көрөр жашоосун, түз жолго салбас азоосун, тыялбай қалар қатынын, қаттабай қалар жақының. Тең ата болор жашқары, тевилип қалар баштагы, уят деп айтсаң күлүшөр, улуулук наркы чүрүшөр. Казына башчың шум болор, кагаздай аппак болор. Чегиртке басар жериңди, чет жерлик табар эвиңди, куюгар журтуңа дашып, колкутан бийлик талашып, кылычың ташка чабылар, кытайлар каптап жабылар. Саламын айтар ийилип, саадыгын жоңго түйүнүп, аралай чабар элиңди, акырын бузар тегиңди. Алголоп жүрүп жол салар, ары тур десең кол салар, жараксыз келип багынтар, жарлыгын төшкө тагынтар. Жараткан теңир кайда деп, жасалма бутка табынтар. Карагай кайын кыйылар, качаңкы демиң тыйылар, калпагың башка кие албай, кайран журт ташка сыйынар. Кашыкка сузган кант берер, кантына кошуп дарт берер. Капарсыз жүргөн күнүңдө, карт кытай бир күн мант берер. Тоңдурбас кышта тон берер, тонуна ороп шор берер. Тоо ташың басып алганга, тоң кыргыз колго оң келер. Чочконун майын эритер, чокунтпай туруп жегизер. Чочунбай бирге бололу, чогөскөн эл биздегизер. Кадуулап алтын табышар, каймагын калпып алышар. Канатташ эл биз баштан деп, калп эле тилин жагызар. Кылтылдап кирер койнуңа, кылтагын илер мойнуңа. Кызыкпа журтум, кызыкпа, Кытайдын кытмыр ойнуна. Ашың жок болсо, ачка бол, алдыңдан изде башка жол. Алданбай кара курсакка, ачылбай турган капка бол. Кытайдын айттык баянын, кылыгын журтка жаямын. Кылычсыз калбай кырылып, кылымдын көргүн аягын. Кыргызым уккун ойгонуп, кызырдын берген аянын.